Pagi ada bis mana? Tadi dua udah nggak ada bis ono. Tadi kita belum videoin tadi yang ono bagus bisa tuh. Bisa apa ini Pan? Pariwisata beda sama tadi Pan. Jam berapa ini ya? Berapa? Jam 2. Hah? Gila jam 2. Jam 2 Pan Yang tuh. pertama. Ada teroris enggak? Tahu. IGD. JB2 kata Arban. Ting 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 tulisannya bacaan apa? Tadi kan hello, tadi bacaan apa? Nggak ada. Oh, tulis kampung Meruman ya. Logo-logo doang. Berombang-ombang ambing. Beli lampu kayak gitu tuh, Pak. Ya, ditangkap polisi karena mengganggu. Wah. Ya ganggu depan, sangkan kan mobil polisi. Tuh bocah ngeliat juga kan orang belakang kita. Kalau belakang kita Nah lihat tik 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 tik. Ada bocil lagi pasti menonton. Waduh naik.